yang besar, surya hidup yang benar, menyembuhkan dunia di naungan sayapnya. Saya memandang dirinya. Shalom. Huria na hinokop ni Tuhata Yesus Kristus. Pinuji madibata ay ditopod do bangsona ala holong ni rohana tujolma na tinopanay. Ala nii mangasahon holong ni rohani Tuhani hupasahatami matu hamu saluhutna. Selamat hari Natal madi hamu saluhutna. Dami dini bata masaor tuhita saluhutna. Ay songonondo holong ni rohani de bata di portibion. Ola di anak kon na sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana. Alani i kami pe dohono nami ma di pesta Natal na padua onon. Selamat hari Natal ma di hamu parhala donami. Tuk semurung dolas niro hatta sadarion, mamestahon ada pesta Natal na padua honon, ala tongo diari minggu nuaing pesta padua honon ta pestahon. Ala nii say digohi Tuhani mahi dihita asini rohana, ala nunga gabe daging hatai, jala maringana di tonga-tonga ni hitaon, songon topi ni mingguta sadarion, gabi daging mahatay. Nunga widahami hasangapon nai, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hasintongan. Atong las marohata, tauka marohata be, maredi mahita majakon rajatta, marolopolo mahita, maredi mahita sian bukwede nomor 605, ayasada dohot udutna maredi mahita. hite-hite guarni di bata ama, dohor guarni anak Tuhan Yesus Kristus,
dohot gor nitot di purbadia natu mepalangi dohot tanoon. Amin. Dungi gabi daging mahatai jala maringana di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangaponna songon hasangapon ni anak sasadasa nasian amai. Gog asiniroha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Alea manami amani Yesus Kristus Tuhan nami natubu di huta Bethlehem. Saya pinuji maguar muna badiai ala naung ditikir ho hami bangsom ditogu-togu ho do hami sian haholomon tuha tiuron jala di padum ho do hami naholang sian ho gabi saur muse do hoto gok halalas niroa do hami alani say jalo ma hamolateon niroha nami naung tinopotmu marhite-hite anak mi. Amin. Amin. Mari di mahita. Tatangiho mapati ini dibata di pesta Natal na paduahon sadarion imana tarsura di Jakobus biddu opat mamukka maisian ayapitu sahatro di ayat walu songono malidok atong oloy hamu madebata alo hamu masih bolisi dungi mapurus maibana sian hamu Pajonok hamu matu debata dungi pajonohon nama Tuhamu payas matangan muna hamu aka perdosa jala pabontor marohamuna hamu aka namar dua roha ima sahatna atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulah mahobar tupati ini. Amin. Mari di mahita. Tuhan
tatopo tima dosata nagudangi todo panidibata martangiang mahita. Ale Tuhan dibata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Leho matu hami todim na badiai asau nang ganggu rohanami di asini roham. Alayasa hoto rohanami marhaporsion laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho gape pilihan na mangulu jalan nabadia marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan Yesus Kristus anak sasadani di bata asima roham dihami saya sama dosa nami saluhutna. Ale Tuhan Jehova nagog asini roha do hasitonga doho sian hamoramu do hami saluhut majalo jala mangulu asima roham dihami sayunang paingot-ingot pangalausion nami sese sama saluhut dosa nami honaung gabe daging jala maringat di tengah-tengah nami. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taringot tu hasesani dosata. Songono dohatani Tuhan Jehova nunga diar sahiho au marhite sian akka dosam jalanunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatomu au tutu au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadir yokku jaladang behu paingot-ingot akka dosam hasangapo madi debata na digijang. Amin. Maret di mahita. Hatani di bata trupo epistel di mingkuta
jala pesta Natalna paduahon salarion, tarsurat di Yesaya bidu 52, mamuka maisian ayat pitu sahatoro di ayat 10, lehet nai di atas ni akka dolok, akapat ni parbaritan lauli, na patu begehon hadamion, nama maritahon baritan lauli, na patu begehon hatuaon, nama doktusion, debatam do bakit raja. Suarani jolma perhalmu, aka dipangiar be suarana rap marolop-olop, ay adop bohi be di idana sida, molomulak jauh batu Sion. Pangiar ma suaramuna rap marolopolo mahamu, aliak kapasi-pasi ni Jerusalem, ay nunga marpanggulaya rohani Jehovah mida bangsona, nunga di palua Jerusalem. Nunga pola di patotol Jehovah tanganna nabadiai, diidapan ni saluhut bangso parbegu, jadi saluhut ujung ni tanoon, marida hatuaon ni debatata. Ido sahatna, martua doa kana tumangihon hata ni debata, jalan neopsa, amin. Tabigi makor punguan parapuan. Maret di Maita. Sayuna
kumaha porsiao tai songon nahina tidak koni dong atas sa porsiao di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suhatu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anan di debata Jehovah na sasadei iman na tinubuhan ni si Maria nagabegaria catson di perbaldira andorang sabubuhan. Ido tuhata natumon na bernit di pahuman ni silatus nama terpajal doi bana dia kena silang na tua tuan lutoru dung ditanam na mula mau dari patuluhon na naik ke surga lahun tu siamun daripada Jehovah amanai bagugu na suhatu dosani di sime bana pemulak sogo tu tanoon mangumi halak na manguludo na mate au porsia di ton di porbadia Jaladok sadahuria nabadia, huriha atau penihala Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatain namandok, mula mangulu sogot daging halak nang mate, dohot dihanguluan na surat suda. Amin. Tabigi makor ama Ebenezer.
firman itu telah menjadi manusia. Yang kedua, wajib mematuhi protokol kesehatan. Yang bagian ketiga, persembahan ke depan altar. Yang pertama, minggu ini di pesta Natal kedua, kita akan mengantarkan persembahan untuk Radio Bonapasogit HKBP Pusat. Sedangkan yang kedua, di hari Jumat tahun kita mengantarkan untuk dana pensiun HKBP Pusat. Ketiga, Sabtu di ibadah tahun baru kita mengantarkannya untuk kategorial Naposo Bulung HKBP Pusat. Yang keempat, sakramen baptisan kudus. Di minggu kita hari ini 26 Desember di pesta Natal kedua, gereja kita HKBP Makassar melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada satu orang putra. Tuhan Yesus memberkati. Kemudian yang kelima, jemaat pindah. Hari ini Minggu 26 Desember 2021 telah pindah jemaat pertama. Keluarga Herbert Antonius S. Raja Tambun SE, Inang Nova Kristiani Boru Silitonga MD, dengan 3 orang putra putri, yaitu Nadia Hasena, Nesya Helena, dan Gerard Nelon Patuan Tambun, yang beralamat Jalan Telaga Suci nomor 3, Taman Kayangan, Tanjung Bunga, wilayah 1, pindah keanggotaan menjadi jemaat di Gereja HKBP Semarang Barat, Resort Semarang Distrik 18 Jabar Tengdi. Dan yang kedua, keluarga Tamrin Tambunan Inang Eve Borumara Paun, yang beralamat di Perumahan Amarilis nomor 8 Tanjung Bunga, masuk wilayah 1, pindah keanggotaan menjadi jemaat HKBP Yapun Resort Palembang Distrik 15 Sumbaksel. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Yang keenam, jemaat baru. Hari ini 26 Desember 2001, gereja kita menerima jemaat baru, yaitu keluarga Amran Banjar Nahun Inang Evi Diana Boropinem dengan 1 orang putri, Esther Uli Karolin. Mereka datang dari gereja HKBP Lontar Resort Surabaya Timur Distrik 17 IBT dan sekarang bertempat tinggal di Telaga Wangi nomor 38 Taman Kayangan Tanjung Bunga, masuk wilayah 1. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Sekiranya keluarga tersebut ada hadir bersama-sama dengan kita, kami mohon untuk berdiri. Ya, terima kasih. Inilah ya, semoga keluarga Amang dan Inang bisa sukacita di HKBP Makassar. Kemudian yang berikutnya, warta pernikahan. Telah menerima pemberkatan pernikahan yang pertama, Carlos Jerry Lambok Sibarani, putra Bapak MP Sibarani, Inang Pendeta Dr. SRH Borusiagian MTH, jemaat HKBP Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 IBT, di mana alamatnya di Pabrik Kertas Goa, masuk wilayah 5, dengan Cynthia Magdalena Borisnaga, putri dari Bapak Asinaga SEMBA, Inang CA Heliana Borustumorang SE, di mana jemaat GPEB Bukit Setun yang beralamat di Jalan Buntu Sungguh nomor 7A, keluarga Kelurahan Manuruki, Kecamatan Tamalate, Makassar, telah dilaksanakan pemberkatan pernikahan di Minggu 12 Desember 2021 di Gereja Sahabat Indonesia Jemaat Anugerah Bali, Denpasar. Yang kedua, Imade Dwi Fasati Anugraha, putra Bapak Insinyur Iwayan Dinas, Ibu Niluh Nuraini, jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, yang beralamat Jalan Topas Raya, masuk wilayah 4, dengan Gerisha Aprilia Boru Pardede, putri Bapak Joni Richard Pardede, Inang Raun Borsitumorang, di mana jemaat HKBP Cimahi Resort Cimahi Distrik 18 Jabar Tengdi, yang beralamat di pojok utara 1 Cimahi Tengah, Cimahi, Jawa Barat, telah dilaksanakan pemberkatan pernikahan di Sabtu 23 Oktober 2021
di HKBP Cimahi Resort Cimahi. Tuhan Yesus memberkati rumah tangga putranya. Yang kedelapan, jadwal kebaktian Pesta Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 HKBP Makassar. Yang pertama, Natal hari Paduannya yang sekarang sementara berlangsung. Yang kedua, ibadah akhir tahun, di mana Jumat nanti 31 Desember kita akan mulai jam 18 atau jam 6 sore. Yang ketiga, ibadah tahun baru dilaksanakan hari Sabtu 1 Januari 2022 masuk jam 9 pagi. Yang ke-9, gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP, ke-10 gerakan Rp2.000 untuk diakonia sosial HKBP Makassar. Yang ke-11, pendaftaran Song Leader Tim Musik LCD Multimedia dan Soundman HKBP Makassar tahun 2022. Sehubungan dengan berakhirnya tahun 2021 ini, maka hari Minggu mulai tanggal 19 Desember 2021 akan diadakan pendaftaran seperti yang kami sebutkan di atas untuk melayani ibadah di Gereja HKBP Makassar tahun 2022 yang akan datang. Adapun kebutuhan pelayanan tersebut di atas sebagai berikut dapat kita lihat di ticketing kita. Yang ke-12, mohon dukungan doa bagi jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Di sini tertulis ada 18 orang. Untuk itu bagi jemaat yang sekiranya ada keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya yang sakit. Yang berikutnya, ke-13 daftar jemaat yang berulang tahun dari 20 sampai 26 Desember 2021. Yang pertama, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 8 orang, kelahiran sekolah minggu ada 2 orang, ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Yang berulang tahun dari 27 Desember sampai 2 Januari 2022 ada 13 orang untuk yang kelahiran remaja sampai dewasa. Untuk sekolah minggu ada 4 orang dan ulang tahun pernikahan ada 5 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Reka persembahan bulanan kita untuk tahun 2021 dapat kita lihat masing-masing situ. Sekedar informasi bahwa rata-rata pilihan bulanan kita masih 71,42%. Kemudian yang berikutnya, warta tambahan ada 16 warta tambahan untuk mengingatkan jemaat untuk persembahan Natal keluarga yang telah kita lakukan pada tanggal 23 Desember lalu, agar jangan lupa untuk menyerahkan ke gereja melalui sintua wilayah ataupun juga langsung menyerahkan baik melalui sekretaris atau langsung kepada bendahara Uria. Kemudian berikutnya untuk warta keuangan dan pengeluaran, penerimaan dan saldo akhir pertanggal 25 Desember 2001 dapat kita lihat pada warta kita atau dapat kita lihat di grup WA di wilayah kita masing-masing yang telah dikirim. Demikianlah warta jemaat bagi kita di minggu ini. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Tapuji matuhata mahite bukede nomor 56 ayat sada daud udutna las disomata pupilihan na parjulu. Sairo mahamuna akana posea sairo mahamu na tube
si paluahi, tasomba maibana, tasomba maibana, tasomba maibana rajata. O Raja na sanga, Tuhan di salut di tahun namo nundano. Allah ni jalmana di hamago, tasomba maiban, tasomba maiban, tasomba maiban rajata. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha,
ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat minggu amang inang jala ulak konon nami mamusemadok selamat Natal ma dihita saluhutna. Hatani debatan nang taripar di mingguta sadarion imana tersurat di Yohanes sada mamukasian ayat 14 sahatu ayat 10-an. Yohanes sada ayat 14 satu 10 hujahama di tonga-tongat. Gabe daging mahatai jala maringana di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na i mahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dako si Yohanes do ibana ay ninna do odo ibana nahudohi narosian pudiku jumolo do ibana adong asaau ay parjuluhiad do ibana ay sian hamoraon na do saluhut hita majalo ima asini roha naso marnamoto ay marhite sian si Musa do dilehon anggopatihi alai hinorhon ni Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan dangdung adong namarnida debata anak sasadai na diapuan ni amai ibana do mamarita hotca. Pujaha di hati Indonesia Yohanes 1 ayat 14 sampai ayat 18. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Yohanes memberi kesaksian tentang dia dan berseru, katanya, ini dia yang kumaksudkan ketika aku berkata, kemudian daripadaku akan datang dia yang telah mendahului aku, sebab dia telah ada sebelum aku. Karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Sebab hukum Taurat diberikan oleh Musa, tetapi kasih karunia dan kebenaran datang oleh Yesus Kristus. Tidak seorang pun yang pernah melihat Allah, tetapi anak tunggal Allah yang ada di pangkuan Bapa, dialah yang menyatakannya. Demikian firman Tuhan. Ihamu akamanami nani haholongan di bagasan Kristus Yesus marhite turpu taon adong tolu hal nanaing si paihudi hutota nagabe hangulu honota jala nanaing si hapor siata jala nagabe dalata patupa dohop batuduhon hapor siata di bagasan panguluon siano pari. Na parjolo naing di gobar hojala tiba tuduhot tuhita hatai gabe daging, firman menjadi daging. Na paduahon begiota manon marhite turpuhon jojo bohado hita lao makatidakon manang maparbuehon hapor siaota songon si Yohanes padidii. Los patuluhon naing lam takas ajaranna jalau rupatna hita mangatusi babua holan marhite Yesus sido jupakita asiniroha jala holan marhite Yesus sido tatada amai tatada debata namarhuaso di Banua Gicca. Alania kamanga kenang tapai hutihut ma na perjolo hata gabe daging. Molo di
teologia manang siap pangajarion dihami di teologia saya songon nabi ngukiat do iba molo di dok hatai. Memang tanda kutip hai besar doi aladang holan surat hatai manang firman. Sian nasa liling nai di pada narobi pada daun ni jolma di debata holam marhite hatai do manang firman. Ido na tinada ni bangsa Israel dang boy na sidang gomarnida bohi ni debata asal ise na marnida bohi ni debata ikom mate. Ido ditiki ketentuan jala ido hukum na berlaku di tonga-tonga ni perjanjian lama manang di tonga-tonga ni bangsa Israel. Bahkan dungadong tabut perjanjian manang dungadong poti parpadanan inganan ni patik na sapului dohot na pinake na sida patuduhon kehadiran ni debata manang ise na majama manang ise na dais tu tabut perjanjian dia akan meninggal tohodo termate asal ise nama niopi. Asa pengenalan ni bangsa Israel pengenalan ni jolma tu debata di pada narobi di perjanjian lama holan marhite hatai. Makatai debata taripar sahatu halak Israel jala ala ni hatai ido ben nagabi adong perantara di pada narobi nabi gabi adong man nabi nalau patol hason panuridang nalau patol hason partonaan ni hata ni debata. Asa dang adong na manada bohi ni debata, jaladang adong na manada songod dia do bentuk ni debata, jaladang bohi di ko bersatu sonari debata. Tak kuboto adong siak kita nehama mereng kabar ni debata, alai di pengajaran teologia tung adong do na bohi manggabar rupa ni debata. Alai dung di haroro ni Yesus di padan na baru. Firman hatai nunga gabe menjelma tu jolma gabe merdaging jolma ibana ima Yesus Kristus na tubuh di huta Bethlehem son nata pestahon di pesta-pesta Natal dakolan hata bibana dang holan firman bibana alai nunga menjelma gabe jolma songok kita na menderita na marsitaonon na di siparsilakon jalan amate alai mulak mangulu muse. Asa disido idaota kehadiran ni debata di padan ne baru marhiti Yesus Kristus nunga gabe jolma nunga gabe daging ibana. Ala huruwa di padan narobi ala sesong na diawang-awang di hilala nasida debata gabe sitotong do jujut do nasida gabe marjogal ni rukung manang jujut do nasida mangalo debata gabi jujut do nasida merdosa ditinggal hon manang lupa nasida di debata ay hola karuar pesien tano misir nasida nunga dibuan nasida nga di parade si panganon nunga hola marungutunguti ay nabado musa na pamate ho kami do ho di leko di hami hola manna hola ni mapalanganon nami nga bosak kami malangi sahat musa di dolok Sinai dung naik sisi Musa lama jalopatik nunga mardosa nasida ay nunga dipain nasida debata nasida sendiri nabui daon na debata gana-ganaan na ditopan nasida sian akap sere dohok perak sahat musedung sahat nasida di tano kanan holan na mangalo do nasida sayolo nasida beralih tu kekuasaan dunia tu hagogon nia karaja-raja na berkuasa pada saat di sekitar nasida lupa nasida di debata bahkan jut nasida gabe dang marsobat tu debata apalagi molota jaha barita ni raja Israel dung Raja Salomo nago dengan raja Israel justru mabuan mengarahkan bangsa Israel tu persobaon tu debata gana-ganaan na di Portibion alai dung songoni di baida debata nong lam holang jolmai nong lam dau jolmai nong lam dau bangsonai Roma debata tu tonga-tonga ni Portibion marhite todii mangula di si Maria gabe-gabean maibana jala tumubuhon anak Yesus gabe songok kita ima daging alayak kamanga kainang sotung tahilala hola daging songoni manang song parsorang ni poso-poso na songoni kehadiran ni Yesus
Molo somal tabege dia kapangajarion di dogma bahasa na lebih sederhana samuratu sata Jesusi na rotu tonga-tonga ni portibion 100% do ibana jolma. Memang 100% olo do ibana male, olo do ibana tangis, olo mekel ala jolma do ibana. Alailo sekaligus do ibana 100% de batal. Asa sikop do hade bataonna, sikop hajolmonna ima na adong di bagasan hadirion ni Yesus. Ima na adong di bagasan pamatang ni Kristus naung rotu tonga-tonga ni portibion. Modolam tapai hutihut di ayat 14 nakin batuduhon hadirion ni Yesus na berbeda sian hajol maun na berbeda sian hadirion tanang perap jol mahita na perjulu di dok nakin di bagasan ibana gok hasangapon penuh dengan kemuliaan. Hasangapon gok di ibana ala rupa ni debata adong di ibana. Gabi sian itu tetap de debata. Gabi tadohonot tama rupa ni debata naso tatadahian naso taidahian naso binoto ni halak Israel rupa ni debata songon rupa ni Jesusi ima hasangapon nai. Di sido tatada. Di sido gabi tahapor siay debata na memang nunga gabi jolma ibana jala rap dohot anak na Yesus Kristus mangula di bagasan hita mangula di bagasan tonga-tonga ni pertibion. Nang petu selanjut na muse Yesus naung gabi daging alai dung manai ke bana tuban wagijang Roma muse tod di porbadia di dok di bagasan tod di madebata. Ima na mangula di bagasa kita sahat tu patikian wai. Di sido idaota, di sido berengota na firman na gabe daging, hata na gabe daging, alay nagok hamuliaw di, nagok hasangapod doi na berbeda siya kita. Dakolan gok hamuliaon batuduhon hadebataon na ima Jesus naung sorang di Bethlehem. Ima Jesus naung rotu tonga-tonga ni portibion alay dohot do ibana naguk asin ni roha para sin roha do ibana para sin ni roha dang songon holan para sin ni roha on ni portibion manang songon para sin ni roha on ni jolma tu jolma au sehulak kudo di jamida di tiki pengalaman nami hami praktek lapangan tak kuboto isi di sopar siatar anggo di Mertuba, terminal Mertuba na julu di tiki tahun 84, 85 luar biasa do mebir jolma di Mertuba ala ni gudang ni pencopet ala ni gudang ni pareman apalagi umur sangat mulai malam kun hati-hati alai ala di tusuru hami ikut songon nasida hami mangulu mang na 3 bulan songon nasida song pencopeti song paremani menghitung mobil sewa siatar tumidan pahihuton ternyata luar biasa nasida mangulu mangasidongan bahkan mangasihala pesipata luar biasa nasida muladong dongan na pareman pencopet na somangan rela di banda berkorban lau mga leoni mangan bahkan dangadong bonon na mulak tu jabu be ala nga berkorban di bana tu dongan anggo portibi hape tong do burju olo mangasi dongan na bahkan parjaha pe olo do mangasi dongan na alai dangi dope nautumipo adong dope nautumipo siani iman na niula ni Jesus asini roha na pinasahat ni Jesus tuhita di tonga-tonga ni portibion benaro iban ikon rela ibana marsitaonon molo rela marsitaono gudang donian na rela marsitaono tudongan na alayo daw ikon roi bana sian hasangaponna ikon roi bana sian huasona gabi marsitaono ni bana ala batuduhon asini roha dakolani dope dina batuduhon asini rohana rade ibana tarsilang ina mauhuman na paling hina di masa ni halak Yahudi alai rade ibana getung disi getung tutoru getung tu gijang tang binoto hapeahanna sampai tu namate iban
ima keberadaan ala patuduho nasi ni rohana di tonga-tonga ni ajol maun ay naiko kita hiado mate naiko nita hiado honauhum alai ibana rela manggatiho kita gabe ibana mana perjolo mate asahita mangolu naiko mate hiado hita ala ni dosa ala upani tuhor ni dosa doha matea alai rela ibana menobus sita siapa dosa otai ima asin ni rohana jala mate iban asa mangulu hita hidup senasa sedarion gabe dipengaruhi silangi do pikirata haudo silangon napi nain nadison alai ala nunga ditanopone di hita marhite salib marhite silangi di sido Jesus tarsilang lahu mokopita ujung nama nang nadi dia peta bereng silang nuaing gabe tahilalado ei songon nama mereng Jesus nama kokopita bahkan gudang do na gabe masuk Kristen na bermimpi hanya melihat salib porsea na sida na Jesus do nama kokopau na Jesus do padua honau asa imat petunjuk imat tudu di hita gok asini roha do debata gok asini roha do Jesus na gabe dagingi dang hola daging sabing songoni ro ibana tutonga-tonga ne pertibion Jesus imahata nagabe daging firman yang menjadi daging law sekaligus do ibana si pajongjong hasitongan dot hati goran di tonga-tonga ni pertibion ibana sibuan hati goran si pajongjong hati goran di bagasan parmuduan di jol boy do kamanga kenadak woto hiata bagi hata delusi sada istilah doi menggambarkan delusi moloninna menggambarkan seolah-olah nungadong kebenaran di bagasan rohat HP dan kebenaran sa sitong nabi saya tahilala adong kebenaran di bagasan rohat HP dan tak koreksi nunga salah hampir dos dua sa sitong na dohot ilusi alai delusi na mempengaruhi pikirata di beberapa kebiasaan bahkan mungkin istiadat na somal taulahon ternyata di bagasan perngurusi enupari nunga salah bahkan molo diuji sian hata ni debata nunga salah songoni duna terjadi di tonga-tonga ni bangsa Israel halak jauh di hati hai nunga merasa nasida luar biasa di bagasan harajau ni debata manusia paling taat dan paling setia tu debata ala nunga di hutur nasida ruhut-ruhut ni patiki siapa yang melanggar hukum Taurat harus dihukum. Hukuman naik hukum badan. Alai itu dinasida. Alai Roma Jesus pasti tokoni. Dan hukum na nigo barhon nasidai kebenaran. Adong do kebenaran na pasti siang roha do siang ngolu nasida. Bukan ukuran ni hukum-hukum na pinakin nasida na di tonga-tonga ni pertibion na gabi kebenaran. Ujungna penghakiman magurang terjadi di tonga-tonga ni Bagas Joroi. Penghakiman na sering terjadi sian siboto surat tu aka masyarakat Yahudi hati-hati. Asa kebenaran ni hatan ni debatai komulak dan musesian bagasan nama buat kitab di pangatusion tu hati gora do hasitongan nasian debata. Hidup benar luar biasa. Ulaun ni Martin Luther tahun 1517 na dirubah ibana do sian kebiasaan lama naung maralo godang sian hata ni debata HP dipikir jol madopei naung hasitongan dungi dipasitong ma marhite reformasi ikon mulak muse tu Bible mulak muse tu hapursiaon mulak muse tu hata ni debata di sido kebenaran do hasitongan marhite firman nagabe daging manang marhite hatai nagabe daging akamanga kenang ikon takas di hita hatai naung gabe daging berarti nunga ta jalo be hasangapon ni debata jala tatadda hasangapon ni debata nunga be mangula di bagasak kita marhite asin ni rohana na ro tu portebion
jala nunga mangulay bana marita na pasitokok kita. Molonong tajaloy jala tahapor siyay jala molonong boy tahanguluhot di bagasan nguluta disuruh mahita muse song natadok na kidabagian paduahon asa dinasa parnguluota asa dinasa perdalanata di tonga-tonga ni Portibion batuduhon hapor siyaoni tak praktek kom may di bagasan nguluta si ganupar. Lau mapraktekon ngodi-ngolu si ganupari nong tatada Jesus naong gabi hata naong gabi daging jalan nong maringana di tonga-tongan hitaon di jauh mahita asa totong di bagasan parnguluota si ganupari hita batuduhon hamubaon ni roha tanpa pertobatan kang tutui bana naong porsea molo didok porsea au harus ditindaklanjuti dohot tu pertobatan. Pauba roha sian pikiran sian pangalaho na somarojahan tulomo ni roha ni debata songon na ni suarahon ni si Johannes song na taida nakidiay sa pulimay suara ni si Johannes na jauh-jauh pauba hamu marohamu salah satu jalan manang sianido tatada jala sianido taboto jala sianido tahilala di kehadira do di haroro ni Jesus. Jala halak naong bertobat naong pauba rohana majakun Jesus los bertanggung jawab doi gabi olo songon si Johannes suara na jauh-jauh di halongonan suara yang berseru-seru di padan gurun apalagi di partikiat takamanga kainang nuaing ngadusun padan gurun nuaing portibi na taboduson nuaing bahkan bui dohonota nunga lebih gelap nuaing perdalanata di tonga-tonga ni Portibion sientiki masa ni si Johannes padidi ala itu si mahita disuruh tu si mahita dipaporat tu si mahita nuaing di jauh asa dohot ita manoarahon suara nabiah manang suara ni hata ni debata di Portibion nong rudut sudah mahita mamakai talenta nadong dihita sudah mahita mamakai dia dorong di bagasan nguluta laho mamaritahon menyuarakan suara surgawi lau patol hason barita nauli di tonga-tonga ni Portibion asalam gumodang halak na porsea asalam gumodang halak na manada Kristus ido na luar biasa di pengajaran na Parpudion di halak Kristen saya dijodoh hita gabi halak Kristen na misioner gabi halak Kristen na misioner molo so misioner akamanga kenang unang taharap molo holan pelayan sending na bararatu barita nauli bui hatop sahab barita nauli molo di gereja-gereja nasing ngadong istilah diajar honuang istilah sel lama baritahon barita nauli adong istilah pemuritan saya adong murid tunian lama baritahon 12 romu sesi 12 nasida na 12 hari 12 dan seterusnya nunga dong tikina ngarikot songoni lama baritahon barita nauli ala ido tonana ala ido pangajarion dihita semakin hatop kita mamari tahun barita nauli semakin hatop haroro ni Kristus padua halihon tu tonga-tonga ni Portibion alani manang di dia pehita di paujak nuai molo di kantora kita karejo tapake mamomenido kesempatan ni lama mari tahun barita nauli molo di dia pehita mangula siulota tapake ma gabe mamari tahun barita nauli halak nong porsea jalan nong makilala Jesus gabe daging asaboy takas ditadai ikut tohon do song natadok natuari ikut di bagasan toruk ni roha dohot serek ni roha di dalam kerendahan hati moloso kerendahan hati di bagasan nguluta moloso di bagasan toruk ni roha ita lau manada Jesus nong rotu tonga-tonga ni Portibion hatai na gabe daging itu sulit maul ita terima alai molo di bagasan haserepon ni roha hita marjaloi marnidai sianido hita boy lamar gogo porsea tu iban akamanga kainang macai arga macerikot di ngulu ni na porsea apalagi halak Kristen kerendahan hati
kerendahan hati. Ido paling na berharga modal ta asabo hita mangolu makaporsiay hata ni debata di parngulot ta sigano pare. Tinggi hati holan satokid doi sesaat doi di tonga-tonga ni parngulot. Dang terpangasahok kita manang natudiyay, dang terbuak kita manang natudiyay. Alai kerendahan hati pasti menghidupkan kita. Di dia pehita hudul, di dia pehita rap, di dia pehita mangula, pasti gabe boy tapatari dahon. Yesus nang roto tonga-tonga ni pertibion hatai nang daging jalan nang mangula di bagasak kita. Napatuluhon akamanga kenang sian suara ni hata ni debata di pesta na paduahon sedarion. Ditaringoti do patiki si parorot doi alai lau manggohi saluhutna ikon Yesus ido didok nakin dia 11 ayat 10 elmi akamang kenang neng dohonon na dua aplikasi nion tu perngulota memang boy do hita mangula di gudang ruhut-ruhut di perngulutan main alai taingot ma dang yang ujung molo taulah peruhut-ruhut na dong do nilai na nain si buat tota siani na adong do hasil na sian ruhut-ruhuti na lao dumengkan tihita di bagasan mulut molo atong pe aturan tapake di bagasan muluta dang aturan ni napu narumikot holan penghantar doi asa dapat tita marhiti aturani las ni roha na dumengkan jalas sabui dapat tita hasil siani ido sasito asa songon ido nang ruhut-ruhut dot hukum-hukum na tapake di bagasan permuluota dang asa gok kita marminggu dang itu tujuan di gereja dang asa sejahtera gereja godang sinamot di gereja bukan itu alai tujuan kita beribadah tujuan aturan na adong tapake di gereja asa menghantar hita doi boy hita dohot parnapuna di ngolu na senglilingna boy hita lau makanguluhon hata ni debata boy hita majalo janji ni debata sahat hita tu visi ni hak Kristiano tai ima kehidupan kekal itu akamanga kena jadi setung merasa molo nunggudang tapatupa di tonga-tonga ni huria nungaibe akhirna dangi dope molo gudang pe tapatupa aturan-aturan nai baru tahun 2022 di tonga-tonga ni huriata ngas jago bedangi hanya penghantar doi asal lebih enak lebih tumabo hita lau majalo ngulu na sandiling ido pada akhirnya manggohi janji keselamatan ido no marga hita sotung mago ipola alani uram-uramna ya tatu si debetai molo di mermasa kakaina mangalopa ikan mas gudang dibain uram-uramna sotung gabe mago hinatabun ikan masih alani uram-uram nai gabe tumabu rempah-rempah naon sian nani lopai asa tujuan akhir ido narumikot manggohi janji ni debata marhite Yesus nang roto tonga-tonga ni portibion tu sido hita di jou tu sido hita di paborhat atau ngakamanga kenang merlas di roha mahita mangula ulota lamar situtu mahita patupa na dumenggan di tonga-tonga ni huria ni tohata lamar situtu mahita patupa akan nanay si patupota tahun 2022 nanay ro asalam dumengga kuriata menghantar hita gabi lamutu mabuta hilala lau majalo lau mangeahi bahkan menikmati ngolu nang pinaradi ni debata di hita dia kena porsea Tuhan ta margugoyok kita Tuhan ta margugoyon na toras na mabuda dana sididion sedarion asa masuk gabe Tuhan raja ni debata silahkan namang tetap dibimbingan anak kita supaya mereka menjadi anak yang taat dan setia dan takut akan Tuhan itu yang paling luar biasa pasti yang lain akan menyusul Tuhan memberkati amin mau lihat tema Tuhan dino kubigi hami hatam nama ju hami lau manada di harorom bahwa nong gabi daging jala gabi di tonga-tonga nami ho nunga mangula ho di tonga-tonga nami ima mabuak kami lamar situ tu mangula ulaum
maka tidakon harajaonmu di tengah-tengah ni pertibion. Ima mabuag kami lam takas maka persiay hanguluan ng pinaradim di hami ima hanguluan na salim liling na. Molo hula hami akan adengga di tengah-tengah ni huriam. Molo hula hami akaruhut-ruhut di tengah-tengah ni huriam. Napataruh hami may parhitiam may lamacalo ngulu na saliling-liling na naong pinaradim diha. Di batama nami lausoni pasaton nami do tujulom di sudia karencana na nang sipatupau di tengah-tengah ni huriam. Tiaka hulaon terlumubi sedarion di napasahat ya nak kumaliti padidion tuharajaon mi. Homa Tuhan nama jakon ya nakon na nang sipasaton nami gabi ya nakon sioloi homai sioloi hatam tujuluan nyari ibur magudang ibana na marujahan di bagasak ko urupamu paraguam munang natoras asa margugo na sida mengajari manugunugu do pagodang-godang dadanahi hopar tulomoni roham lausong ni pasaton nami do nang ruas ni huriam nang borhat sian huriamon tu huria na baru alanya kaulaon perpindahan nasida keluarga Tambun boru Silitonga keluarga Tambunan do boru Marpaung. Oh Tuhan nama dongani na mangurupi nasida songon pangurupiomu nasida di nasida saniling di huriamon songon ni manang di huria nai baru na naing siutonon nasida totong paso-pasomu nasida lo songon ni nang ruas nai baru na baru sahat tu huriam keluarga ni amanami Banjarnahor inang boru pinem totong maho Tuhan nama masu-masu nasida ho matotong nama ngurupi nasida jala suatonomu totong gabe ruas na burju nasida di tonga-tonga ni huriam songon burju nasida di huria na tininggalon nasida di Surabaya. Di batama nami los songoni pasaton nami do tuho do mulate ni rohanami tuho ima akayanakon ni huriam nang majalo pasu-pasu perbagaso diari nang salbu ima Carlos Sibarani do Sintia boru Sinaga do hot Simade do hot Gracia Gerica boru Pardede tu koma Tuhan nam masu-masu nasida di tonga-tonga ni persaripe nasida asa gabe ripe nadenggan ripe las ni rohan nasida Tuhan na masih pauloloan na sai saling masih haolongan nasida bataridahon ngolu na marujahan di bagasan po di tonga-tonga ni persaripe nasida totong marahut nasida di bagasan asin ni roham do tolong ni roham losong ni pasaton nami do tuho dia ka program di tonga-tonga ni huriam di nama kubasi di huriamon di natongon nuaing hupa tubahami pendaftaran dia ka song leader tim musik LCD multimedia do soundman do takanasing do pe na law makubasi di tonga-tonga ni huriam ukap jala buka rohani sadok luas ni huriam law mamiliho dirina law mamilihon talenta na dong dinasida law makubasi law melayani di tonga-tonga ni huriam asalam tu ulina denggana dia kaparsauran nami dia kaibadah nami tujuluan ni harion di batama nami losong ni pasaton nami do tuhonang sudi ruas ni huriam na di bagasan persahiton nuaing di tonga ni bagasna do di rumah sakit inang insi nyonya insinyur Simatupang boru Simanjuntak nyonya Banjarnahor boru Manulang inang Parulian Pasaribu nyonya Sipayung boru Napitupulu hamang situa Dr. Andus M. Sinaga nyonya Manurung boru Sinurat nyonya Pangadibuan boru Hutahayan situa Perem Sinaga aha Manurung nyonya Naibaho boru Pasaribu Asirigar nyonya Sitanggang boru Tabarat nyonya Situmorang boru Sinaga nyonya Gultom boru Pardede Risna Storus nyonya Silitonga boru Samoser nyonya Saragi boru Pancaitan Gilbert Paulus dosit nyonya situa Simatupang boru Siregar doh na soakuar kami do Tuhan homa nama ngurupim homa nama ngalon hama malum di nasida jamaomu pamatang nasida asa marahi paso marlas ni rohan nasida Tuhan terlumobi boy makilalahon jala boy rak marsaur hami di hatam tutiki nanaing ro
pasu-pasu munang kausaha na sida. Dinalahu mga luluy hama malum ni parsahitoni. Sai pasu-pasu mo pakyomu metuan parhitiamu lau manongos hahipason di sudi ruas ni huriam. Nang dia ke ruas ni huriam namar ulang tahun kelahiran, namar ulang tahun pernikahan. Si kokma las ni roha di nesida, marhite nang dileko kajang numur lam tabammu si kajang numur di nesida. Nung dileko ka pasu-pasum di nesida, lamar taba-taba manang pasu-pasum di nesida tujuluan nyari. Jala lam tabamu di nesida kebahagiaan dot las ni roha dia kaparsari piauna. Jala totong sunggulamu nesida asa seditada jala sediboto makamulatehon di basa-basa menongpai hutihu pardalanan ningulu nesida dia karinong salpu jala lasong ni nang tutiki na naingro. Di batama nami lasong ni di pasat rohanami do muliate ni rohanami toho di sudia ka nang pasahaton persembahan na pilihan na toho. Salam tabay maka pasu-pasu di ruas ni huriam. Pasu-pasu na gudang di tonga-tonga ni keluarga. Do pasu-pasu na gudang imalas ni roha. Asalam barulupulup sudi ruas ni huriam. Mangauon do majakon pasu-pasum di tonga-tonga ni nguluna. Losong ni pasaton nami do tuho nang akaulau na nagsipatu paun nami do di tonga-tonga ni huriam. Di acara ujung tahun. Di acara persirangan ni tau di tonga-tonga ni keluarga nami bi. Suang-suang ni nang di acara tahun baru. Oh matuhan na patuluson ulau ni nagabelas ni roha di hami jala pajonoko kami tujulom na badiyay. Atong mula tema di pasat roha nami di jala matangyang nami marhite namu Tuhan Yesus Kristus nung ngamartangyak kami dio. Amen. Tapuji matu hatta marhite desian nomor 510 ayat sada hut papungu piliata batu paktat tu radio bona pasogit hakabipi.
acara padidion na badia tabara di meditation nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2 laos jonjong manatoras ni dana na sididion sedarion martangyang mahita. Alia manamin na diban wagijang narodo hami tujulom mabuat danahon. Saya sima roham jalo manasida gabi anakon pasu-pasu jala pergugui manasida mangyayang uluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu na mabuat danak si didion sadarion tangon namu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia pertibion ni namadoka kasisianna. Pudai hamu masalut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan kuar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangarado ti salut na huto nahon itu hamu. Jala ingot ma say dong anakku do hamu kanu pari rasi rasaro ajal ni hasyang anon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na sa porsea honauhum sugut. Tangon namu madot hanta na tersurat di surat ni si Markus. Adong maka na membuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisian na iman na mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Luas samu maka dada hiro tuau unang oray hamu na sida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudohon tuhamu. Manangisi pe ang kosong harajaon ni debata. Natutudo na hudohon tuhamu. Manangisi pe ang kosong dakdanak ibana majalo harajaon ni debata. Tang bongot ibana tusi. Dungi di haul madak danahi dia pehon matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor syautai rapamu. Au porsea atong alusia huma na husukutunon na parjulu dipangido hamuno ang didion danahon tu bagasan nani hapor siam muna alusia muma na paduahon peha naolo do hamma muda iya nak komunaon asa diboto jala diuton nasida hatani debata alusia muma na patuluhon naolo do hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria protestan asa gabi luas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusiamu ma. Atong tapasahat may bana tu padidion na badiay.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat tami dak danahon tuho jala dicakon hodo ibana gabi anakon mu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian hala Kristen ibana di tanah on. Jala gabi panean dihanguduan na saliling nililing na. Asi marohamdo dinatoras ni dak danahon. Sai pergogoi jala jari manasida manugunogu dak danahon tuho. Asa rap nasida taruli di aka arta nihara jaonmu. Amin. Mari dihita siya nomor 147 ayat 6 laos jongjong mahita saluhutna. Rasam do dengan bahasa ni debata na tuhita ay gabi daging iba na Roma no poti taon jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jakon maibana naung mabuan haluauni ujakon hami maho ale Tuhan naung Roma no pot hami ay nunga gabi martua hami ala maringanan ho di tonga-tonga nami gabi daging mahatai debata gabi jolma Yesus maringan di tonga-tongata. Di rumari dirina asa dapot hatuaon hita. Gabi marmulia nang jolma uhut badia. Alani ita dan naung maringanan ibana di tonga-tonga ni hitaon. Tarida may siyan habung baon ni rohata. Ala naung Yesus maringan di hita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroruan ni saluhut silolo na denggan dot naso libasan na malutus. Upasa tami masyan na nilon mi kami pilihan nami tuho. Sa ijalo magabiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihan non. Pati pulo na radyaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni silehon leon mi kami. Asalam kiri-kiri madok mauliate tuho, mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Banua Gijang, saya Nurbadia Maguan, saya Rom Harajon, saya Saud Malomoni Roham di Banu Tongon, Song na di Banua Gijang. Lehon matuhami sidero nang uluan siapari, saya sama dusa nami, song panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Dipadopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim. Mga kainang horan informasi sautik na HP acara jam 00 boy matajalo siya naka amatay nata situan lingkungan tabi jala tapatuba maacarai dung selesai ta ibadah akhir tahun di tanggal 30 hari Sabtu di gereja tahun Horas Madita Salam. Keluarga yang baru dibaptis di sini tadi. Disomahita menjalang nampai salam sehat untuk keluarga yang baru terdiri anak kota.
seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia